A hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat. Thawngṭha bianung page in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Peter cakuat pakhatnak dal 5 caang 7. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ahopaoh kan rak sining kongah chim ding, tette khan ding thil kan ngei cio ko lai tiah ka zumh. Baibal sianginn ka rak kai lio ah ka kaimi lim khawh lo ding dirhmun ka rak phan bal. Lio ah Pathian rianṭuantu chungkhar pakhat hna nih kan sinah na um lai, kanmah nih kan in zohkhenh lai tiah an rak ka ti. Cu tikah zohkhenh timi bia ka theih tikah ziah ka sianginn kainak ah zohkhenhtu le ṭuanvo latu ding pei ka ngeih ko hi tiah ka ti i ka tha a rak nuam tuk. Zeiruang ah dah ka ngaih a rak chiat ti si ahcun zohkhenhtu ka ngei lo ti ka ruah caah ka ngaih a rak chia. Ka tha a hon nuam ṭhannak cu zohkhenhtu ka ngei ti kaa hngalh caah khan a si. Zohkhenhtu ka ngei ti kan i hngalhnak nih kan hmailei thil kha hnangam in a kan kalpi tawn ti kha kaa fianmi a si. Vawlei kan nunnak ah ti le rawl fanh eih hnipuan hna hi a biapimi an si ve taktak ko. Rawl loin um lai cu kan ṭih tukmi a si. Asinain Pathian loin umtu hi cu zei ah kan ruat tuk lem lo. Kan philh tawnmi cu ti le rawl fanh eih hnipuan kan herhmi thil a kan petu hi ahodah a si ti hi kan ruah tawn lo caah thinphang in lungrethei in kan um tawnnak hi a si. Lamkaltu dal 17 caang 28 ah fiang tein a kan chimhmi cu amah chungah kan nung, kan cawl, kan caang i khua kan sa tiah a ti. Chim duhmi cu kan herhmi vialte a kan petu cu Pathian a si ti kha a si ko. Hi nih a langhtermi cu zumtu mi le fa hna caah zohkhenhtu Pathian kan ngei. A vakvai sawhsawhmi saram bantuk kan si lo, zohkhenhtu kan ngei ti kha Baibal nih hin hngalhter a kan duhmi a si. Voikhat cu vate pahnih bia an i ruah. Nimte nih pithlung sinah hitihin a chim: Ziah minung hi zeiruang ko ah dah hi tluk taitai ko in thinphang le lungrethei in an um hnga ti hi hngalh ka duh tuk hringhran ko ee tiah Nimte vate nih cun a ti. Pithlung vate nih a lehmi cu ka ruahnak ah annih minung hi nangmah le keimah bantukin zohkhenhtu vancung Pathian an ngeih lo caah a si lai tiah a ti. Vate hmanh nih zohkhenhtu Pathian a um ti kha an hngalh. Pathian nih a kan zohkhenh ko ti kha an i fiang. Cucaah hnangam tein a zuang lengmangmi va khi rawl kongah zoh hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zong an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. A si ah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw ti kan hmuh. Hihi Pathian nih rawl einak le hnipuan kongah lungrethei in um hna hlah seh. Kan zohkhenh ko hna ti hi a mi a fa hna hngalhter a kan duh caah a si. Ti le rawl fan ei hnipuan kongah lungrethei in um cu zumlotu hna nih an ngeihmi lungput a si tiah Cathiang nih fiangtin a kan cawnpiak. Vate pahnih hmanh nih zohkhenhtu an ngeihnak kong fiang tein an hngalh bantukin nang le kei zong Bawipa cu tuukhal bantukin a kan vengtu le a kan zohkhenhtu a si. Zohkhenhtu kan ngei ko ṭung ti hi nifa kan nunnak ah hngal peng ve cang hna u sih tiah thazaang pek kan duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.